L'espoir vert, roman d'anticipation arborescente, entre parenthèses, fragment. C'est la fête de la terre. Au Jardin des Hommes, à Paris, les jeunes plantes grimpent le long des grilles pour les voir. C'est la fête de la terre. Un grand cèdre savant apporte dans un chapeau de mousse un petit homme qui ne ressemble à personne. Le petit homme est nommé Grand Homme. Dimanche prochain, au cirque, debout sur son socle, il fera son numéro historique. Une belle fête. Cela fait déjà quelques siècles que le règne végétal a repris du poil de la bête. Du poil de l'animal humain, pour préciser. J'étais là quand ça s'est passé, dit un vieil orme très écouté, et qu'on appelle Chandelle des étais. Cela faisait déjà un petit bout de temps qu'il déboisait. On a trouvé qu'ils abusaient. Bien sûr, la fin des arbres ou la fin de la terre, c'est pas la fin du monde. Mais tout de même, on s'était habitué. Le monde, c'est peut-être comme la romance du muguet, qui finit comme elle commence, sans avoir le temps de s'arrêter. Autrefois, les bois, les forêts, avaient de merveilleux souvenirs cruels et gais. Autrefois, les bûcherons avaient des égards pour les arbres. Autrefois, les bûcherons buvaient à leur santé. Autrefois, les bûcherons chantaient. Si c'est pour un berceau heureux, si c'est pour un lit d'amoureux, si c'est pour le cercueil d'un vieux, vas-y bûcheron, fais de ton mieux. Si c'est pour le trône d'un roi, regarde plutôt à deux fois. Mais en ce temps-là, déjà autrefois commençait à s'appeler tout de suite aujourd'hui. Bientôt les hommes allèrent si vite nulle part qu'ils étaient tout le temps n'importe où, avec de grandes ferrailles bizarres qui partout abîmaient tout. Les jours pour les arbres devenaient de plus en plus mauvais. Les hommes méprisaient les arbres, les hommes méprisaient les femmes. Il fallait les entendre à longueur de journée. Inutiles comme une fleur, bêtes comme l'amour, insipides comme la liberté. Les humains n'aimaient plus les femmes. Ils n'épousaient que des querelles. Ils n'épousaient que des idées. Et c'était de terribles scènes de ménage. Il y avait des monogames d'idées, des bigames d'idées, des adultères d'idées, des divorces d'idées, des crimes passionnels d'idées, des guerres d'idées, d'idées fixes et des harems d'idées. Leurs enfants n'allaient plus à l'école. Ils y restaient. Chaque année, une piqûre de grandes vacances et de fou rire et de bon air. Et de vieilles et saines gaietés leur changeaient un peu les idées. Chaque pays avait sa capitale, sa cité de l'univers, appellation contrôlée, de néo-université. Sur le stade et en un temps record, les études poursuivaient les enfants qui poursuivaient les études, qui poursuivaient les enfants, qui poursuivaient les études, qui poursuivaient les études, les enfants. Les rares amoureux qui persistaient à graver encore et leur nom et leur cœur sur les arbres, on leur faisait l'électrochoc pour les guérir du coup de foudre. Chaque pays avait un empire planétaire, des colonies d'étoiles pénitentiaires, des planètes concentrationnaires, et toujours des guerres, grandes guerres, guerres des nerfs, guerres froides, guerres réchauffées et glaciaires, guerres pacifiques utilitaires, toujours des remakes de vieux succès cocardiers et exemplaires. Parfois, le vacarme des espaces infinis effrayait un peu les humains qui se traînaient péniblement à toute allure sur la voie lactée du progrès. Quand, dans leur champ visuel, un arbre surgissait encore, ils voyaient vert. Vert de la rage du regret. Il fallait les entendre. Aux antiquaires, les arbres. À la fourrière, les animaux. À la glacière, les oiseaux. Un beau jour, on s'est fâché. Oh, c'était dur de se déplacer, dur de se déraciner. Mais on chantait, c'était pas comme dans la Marseillaise. Aux arbres citoyens. C'était pas God Save the Queen, Robin des Bois, c'était la chanson verte, qu'il n'aimait pas. Et quand on a démarré, c'était pas comme dans Macbeth.
C'était pas du malheur en carton, avec en grande figuration la fatalité camouflée. Non, c'était des arbres, pour de vrai. C'étaient des arbres qui en avaient marre. Des arbres écroués, formant d'inextricables barricades, comme les hommes racontent dans les beaux jours de leur histoire. C'étaient des arbres, des plantes, avec leurs écureuils, leurs oiseaux, leurs insectes, leurs sangliers, des arbres en goguette, en fête, en liberté. Et bientôt la scène devint une grande cressonnière verte. Et puis, deux amoureux humains deux rescapés, s'approchèrent d'un peuplier. sur son cœur ils gravèrent, Leur cœur et leur nom enlacés. et ils furent épargnés.